Diyos marahay na hapon po. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa loob kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai minasabotan, asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton Ama, sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan ikatulong Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat, isabay man po niyato sa misang ini, ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat dulod kan mga minasunod, Logroño Batalier Family, Makasinag Family, Daito Family, Ciara May Bigueras, Prudencia Marmol, mga espesyal na intensyon for full recovery of Roger and Josefina Surban, dulot kan Spiritu Family, mga espesyal na intensyon dulot kan mga minasunod, Divine Hope Guadamos, Babes and CJ, Ibuenga Family, to pass the May 5 to 6, 2025 PNLE, dulot ni Catherine M. Barquilla, to pass the PNLE May 5 and 6, 2025 and NAPOLCOM examination, dulot ni Kim Chen Zen C. Rodolfo. To top and pass the May 5 to 6, 2025 PNLE, dulot ni Alexander James Abierta. For fast healing and recovery of Mr. Joy San Luis, dulot ni Mr. and Mrs. John Vincent Ibarbia and family. ZMC Batch 87 4A class, dulot ni Karen. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Alan, dulot kan Albaitar family. Miguela Antonio Sr., dulot ni Antonio Villanueva Jr. Emilio, offered by LCC. 1. Gloria, Pilar, Sylvia, Antonio, Ruben, Higino, Andro Juanito, Miriam asin Roland Bendon,
dulot kan Azupardo, Cantara and family. Nelson Araceli, dulot kan Belmonte family. Ray, dulot ni Jing. First death anniversary of Florentina, dulot ni Mary Ann Barbecho, asin Anastasia, dulot ni Elizabeth Musa and family. Sa liwat, Diyos marhay na nahapon po sa indo mga tugang, matindog po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa rong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-omaw, asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikatulong Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay, diwat. Idulot tayo ining Santa Misa para sa satuyang mga personal na kahagadan, siringban sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag, kan sa tuyang dipuntong Santo Papa si Papa Francisco. Asin sa pagpamibi sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namubutan na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan bidbidunta, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kailing mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang,
na ako'y pamibig sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to, mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay po kitang mag-awit kan kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, kasi sa dagat at tulinongan, sa mga tao marahayan mo. Ginoo mauwikas, Ginoo mauwikas, sinasawawi, ika, pinapakulawan ika, pinapasalamatan ika, ulingan, kamula mo, kamurawayan, kagurangan na Diyos sa lenggamiton, Diyos amang makakamhan, kagurangan na Tingog Yesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero ka Diyos, pati ka naman. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, naheraki kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, ako ay sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to kalama, kaheraki kami. Kahikasanan, walang ikasanan, kagurangan, ikasanan, nurong kahalangkan. Yesu Kristo kaibang, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, O Diyos, danay lugod na magrukyawan sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaaki nin puso, sindaman sa nang naguugmangunyan na ibinalik sa kamurawayan nin pag-ampon, maghalat kanal daw nin pagkabuhay liwat sa paglaom nin panatag na kaugmahan. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as inagahade, kasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinahiling kan mga apostol kan satong kagurangnan, kung sain sagkod ang saindang pagsunod sa iya. Maski pa sa tahaw nin pagsakit asin kagadanan, sinda may pagtubod na nagahali kay Kristong nabuhay liwat. Pinapagirumdom kita na ang tunay na disipulo ni Jesus, pinagkukugos ang kadipisilan, inhuli ta ini sa rong misyon na ipinahiling man ni Jesus. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibokan mga apostoles. Dinaraninda ang mga apostol, pinaatubang sa konseho, dangan sinabihan sinda kan halangkaw na padi. Pinagbutan mi na kamo, na dai magtukdo sa ngaran ni Jesus. Alagad, hilinga kung ano ang sa indong ginibo. Pinalakop nindo ang sa indong katuktuan sa bilog na Jerusalem. Asin buot nindong
basulon kami kan sa iyang pagkagadan. Nagsimbag si Pedro sa kaan mga apostol. Kaipuhan kuyugon mi ang Diyos, bakong ang tawo. Ang Diyos kan samong mga ginikanan, iyo ang nagbuhay liwat ki Jesus, na ginadanindo, kan ipako nindo siya sa krus. Ilinangkaw siya nin Diyos sa tuon niyang kamot, bilang lider asin paraligtas. Tanganing tawan ang mga Israelita, nin panahon, na makapagbakli asin mapatawad ang sa indang mga kasalan. Saksi kami sa mga bagay na ini. Kami asin ang Espiritu Santo na itinaon ni Diyos sa gabos na nagkukuyog sa iya. Ipinaaapod ninda ang mga apostol, ipinahampak sa pinatanidan na dainananggan magtaram sa ngaran ni Jesus. Pakatapos pinahali sinda. Naghali sa konseho ang mga apostol na panunin kaugmahan, hulita pinapagkanigo sinda nin Diyos na magtios nin kasupugan sa ngaran ni Jesus. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O umawon taka kagurangnan, linigtas mo ako. Uumawon ta ka kagurangnan, ta ilinigtas mo ako. O umawon taka kagurangnan, hulita ilinigtas mo ako, asin dai mo itinugot, na pagngisihan ako kan sa kong mga kaiwal. Nag-agrangay ako sa imo kagurangnan, na sa kong Diyos, asin binulong mo ako. Dai mo ako itinugot na magadan, binuhay mo ako liwat, hali sa daga, nin mga gadan. Uumawon ta ka kagurangnan, talinigtas mo ako. Mag-awit nin mga pag-omaw sa kagurangnan, kamugabos na banal, asin magpasalamat kamo sa banal niyang ngaran. Minaagi sana ang sa iyang kaanggutan, alagad ang sa iyang karahayan sagkod lamang. Pwedeng magbulos ang luha sa pagkabanggi, alagad ang kaugmahan, minadatong sa pagkaaga. Uumawon ta ka kagurangnan, talinigtas mo ako. Danguga ako kagurangnan, asin maherakas ako. Kagurangnan, tabangan mo ako. Ansa kong kamundoan, sinanglian mo, nin pagsayaw, kaya dai ako mauntok, mag-aawit ako, nin pag-omaw sa imo. Uumawon ta ka kagurangnan, talinigtas mo ako. Sa ikaduwang babasahon, pinagladawan ang sorong bisyon, kung sain sa langit igwang selebrasyon asin pagsamba, nayaon ang daimabilang na maanghel, mga nilalang, mga gurang na sarabay na naguumaw sa kordero. Ipinapasabot kaini sa to, ang kapangganahan ni Kristo, na igwang banal na autoridad asin magahadi sa paman sa gabos na linalang. Ani ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Naghiling giraray ako, asin nadangog ko ang tingog nin ribo-ribo sa kamilyon-milyon na anghel na nakapalibot sa trono, sa apat na buhay na linalang, asin sa mga kamagurangan. Nagaawit sinda sa makusog na tingog. Ang kordero na ginadan maninigo na mag-ako nin kapangyarihan, kayamanan, kadunongan, kakusugan, kaumawan, kamurawayan, sa kapagalang. Nadangog kuman na nagaawit ang gabos na linalang na nasa langit, sa daga, sa irarum kan daga, saka sa dagat. Ang gabos na linalang sa bilog na kinaban, ini ang sa indang inaawit. Sa nagtutukaw sa trono asin sa kordero, mapasainda ang paggalang, kaumawan, kamurawayan, asin kapangyarihan, sagkod paman. Ang apat na buhay na linalang nagsimbag, Amen. Dangan ang mga kamagurangan, nagdapa, saka nagsimba sa iya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos kaini, nagpahiling giraray si Jesus sa mga disipulo niya sa baybayon kan danaw nin Tiberias. Arog kaini ang pangyari, magkairiba si Simon Pedro, si Tomas, si Natanael, ang mga aki ni Zebedeo, asin ang duwa pa kan mga disipulo ni Jesus. Nagsabi si Simon Pedro sa inda, maninira ako. Nagsabi sinda, maiba kami sa imo. Kaya naglunad sinda sa sakayan, alagad mayo sindang nadakop, sagkod mag-aga. Kanagsisirang na analdaw, nagtindog si Jesus sa baybayon, alagad na isa namin bidkan mga disipulo, hinapot sinda ni Jesus, mga aki, may nadakop lamang kamo? Nagsimbag sinda, mayo lamang. Kaya sinabihan siya ninda, itsahan an sa indong hikot sa tuo kan sakayan, asin makakadakop kamo. Kaya initsa ninda an hikot, asin dain ninda ini naguguyod, hulita kadakol kan sirang nadakop ninda. An padangat na disipulo ni Jesus nagsabi kay Pedro, an kagurangnan iyan. Pakadangog kay ni Pedro, nagsulot siya nin gubing, dangan luminukso sa tubig, idinuong kan ibang mga disipulo an sakayan, guyod an hikot na pano nin sira, hulita bako sindang harayo sa baybayon, may sanggatos na metro ang distansya ninda sa baybayon. Pakahawas ninda nahiling ninda na may baga na duman, na may sira na idinadarang sa kamay tinapay. Sinabihan sinda ni Jesus, magdara ka mo digdi, ni nagkapirang sira, na bago pa sa nanindong madakop. Kaya, naglunad si Pedro sa sakayan, dangan ginuyod sa baybayon ng hikot na pano nin darakulang sira, 153 gabos. Maski kadakol ang sira, dahin naggisi ang hikot. Sinabihan sinda ni Jesus, madya asin mamahaw na kamo. Mayo nin sisay man sa mga disipulo na naghas, maghapot kung sisay siya. Ulita aram ninda na siya ang kagurangnan. Dangan nagrani si Jesus, kinuhaan tinapay, saka itinao sa inda. Siring man, ang ginibo niya sa sira. Iyon ang ikatulong pagpahiling ni Jesus sa iyang mga disipulo, poon na mabuhay siya diwa. Pakapamahaw ninda, naghapot si Jesus kay Simon Pedro, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako, labi pa kay sa mga ini. Nagsimbag siya, opo kagurangnan, aram mo na namumutan ta ka. Sinabihan siya ni Jesus, pakakana ang mga kordero ko. Hinapot giraray siya ni Jesus, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako? Nagsimbag siya, opo kagurangnan, aram mo na namumutan ta ka. Sinabihan siya ni Jesus sa tamana, ang mga karnero ko. Ikatulong beses na hinapot siya ni Jesus, Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako? Namundo si Pedro, hulita hinapot siya ni Jesus nin ikatulong beses, kung namumutan niya siya. Kaya sinabihan siya ni Jesus, niya si Jesus, kagurangnan, aram mo ang gabos. Aram mong namumutan ta ka. Sinabihan siya ni Jesus, pakakana, ang sakong mga karnero. Sa katotoohan, sinasabihan ta ka, kung kanhoben ka pa, nagsadiri kang maghagkos, dangan minaduman ka, kung sain man ang buot mo, alagad kung gurang ka na, uunaton mo ang sa imong mga kamot, dangan iba na ang mahagkos, sa kamadara sa imo sa habo mong dumanan. Dangan sinabihan niya si Pedro, sumunod ka sako. Mga tugang an marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Yan. Pakigreet kan sa tuyang katay na good afternoon. Yan. Pakipagirumdumon man, bawal matulog sa loob ng simbahan. May kwento po ako sa Indo. Atin-atin lang to, secret. Naka-live stream kita. Kan aki pa po ako, naglawag ako sa seminaryo, 12 years old.
mula high school. Siguro kang third year na po ako, igwa akong nahiling na sarong daraga na sabihon tanang crush, na-crushan ko. Para sa kuya, kang nahiling ko po siya, gari siya na baga ining very ideal na maging kaibahan mo habang buhay. She was everything I dream of and I've wanted sa buhay ko. Sabi ko, pag namidbidan ko siya, pag nagkaigwa kong tsansa, dahil na ako mapadi. Puppy love. Until one summer, I was given the opportunity to meet her and talk to her. And so, tinipon ko po gabos na kusog nin buot with the best introduction, with a well-modulated voice. Sabi ko sa iya, "Excuse me, miss." Nagpauro English pa ako. Sabi ko, "I am afraid we have met before." Yeah. Gariya ko, naghilingan na kita dati. Yeah. Hiniling niya ako, tapos bigla po siyang nag-smile. Biglang simbag sa kuya. Sabi niya, "No, I am not afraid." Sabi ko, beauty sa napalan ini, bako brain. Sinugpunan niya pa, mas lalo akong nadisganar. Ang buod niya palang sabihon, sabi niya sa kuya, "You look similar to me." Ang ibig niya palang sabihon, "You look familiar to me." Ang sinabi niya, "You look similar to me." Yeah. That's the end of the story. And with that story, kasi na-turn off ako, and that's why I turned on with my vocation. Kaya yaon po ako ngunyan sa tubangan nindo. But for me, it was a very disappointing and frustrating experience. Iba talaga ang expectation sa reality. Ini ang expectation, iba ang reality. I share with you that story because probably the disciples of Christ must have felt the same. They were disappointed. They were disillusioned. That's why initially they did not recognize Christ when Christ appeared to them after He has risen from the dead. Pagkatapos na nabuhay liwat si Kristo sa mga gadan, nagpahiling siya, sabi digdi sa gospel, pangtulong beses na po ini, na nagpahiling siya sa iyang mga disipulos. Alagad, daitulos siya na midbidan kan sa iyang mga disipulos. Perhaps, because they were disappointed and disillusioned. Enot ti Maria Magdalena, naglakop kan bareta na si Kristo buhay na, dahil siya tulos tinubudan. Nagpahiling sa duwang disipulos sa dalan, pasiring sa Emmaus. They did not recognize Christ immediately. Why? Because of their disappointments. For them, Jesus was their liberator. And they have witnessed na ining pinag-aasahan ninda na maging tagapagligtas ninda na gadang ipinako sa krus, na disappoint, na frustrate. For them, Jerusalem was supposed to be the seat of messianic glory, but it turned out to be a place of their broken dreams. So, si Pedro, dahil kansiring na pagmate, nag-agda sa iyang kapwa disipulos, "Ako, maninira." Sabi kan iba, "Maiba kami sa ibo." They went back to what they were doing before they met Jesus. Mga parasira sinda, kang nagadan ang kagurangnan, na-disappoint sinda, nagbalik sinda sa pagsira. Sabi nga ni Kayan, the dream had ended, the vision was gone, the mission was forgotten. The same tendency, namumutan ko mga tugang, parehas na attitude
that we usually fall into when we get disappointed, when we get disillusioned sa buhay. We go back to our old and familiar ways. BSDU. Balik sa dating ugali. Kang Holy Week, magayunon, nahiling ko kadakol ang nagpenitensya. Kadakol ang nagibunin pagsakripisyo. Nagprosesyon kita, nag-way of the cross, nag-pilgrimage, di ba? Igwa pa nga niya kung nahiling hali sa Puerta Mayor kan simbahan nakaduhod, nakadupa, naghihibi, nagbabasol sa iyang pagkakasala. Magayunon na mga gawi nin pagpenitensya asin sakripisyo. Magayunon sunaging mga resolusyon asin paghurup-hurup niya to kan panahonin Kwaresma. Ang problema, pagkatapos kan Holy Week, balik sa dating ugali. Maeleksyon, lingaw. So pinaghurup-hurupan kan si Mana Santa, mabago na ngaya ako kagurang na. Dahil ko na ipapabakalan sa kuyang boto. Dahil ko na iintindiho ng 1,000 tapos 500 na nakaipit. Mabuto na ako, susog sa kuyang konsensya. I will cast my vote, not cash my vote. Madalion kitang makalingaw. Kaya magayunon itong pagirumdum sa tuya, kan Easter Sunday. Ano sabi po sa tuya? The real mark of the Holy Week is the change it makes in our lives after Easter. Mahiling, masilag sa satuyang buhay. Itong satuyang mga pinangako sa satuyang kagurangnan, kan kita nagsakripisyo asin nagpenitensya, kan nakaaging si Mana Santa. Digdingani isa na, nakasimba pa sana, pagluwas dyan, day tulos na kalunad sa jeep, nadumugsa na, nagmuda na naman. Pagluwas sa simbahan, naglibak na naman. Bata ang tiglilibak, supadi. Ano yun nga sa sermon ni Father? Di ba? Day nasisilag sa satuyang buhay at satuyang mga kamauotan. But the good news is, gusto ko pong sabihin sa inyo, despite and amidst our disappointments and disillusionment, it is at this very same moment that Jesus would appear to us. Grabe na. Naawara na kitang paglaom. Disgadado na kita sa satuyang buhay. Kadakol na kitang pinagdadaanan. Ang iba sa tuya, dakulo ng hugot sa buhay. It is at that very same moment that Christ would appear to us, would join us in the road of life, would join us in the boat of life. Minasabay ang satuyang kagurangnan sa sato sa mga panahon na iyan, as He did to His disciples, to assure us, to remind us, and to challenge us. Tanganing kita asiguraron giraran. Tanganing kita pagirumdumon giraray kan sa tuyang mga panuga sa iya, asin agyaton kita, abibaron kita napadagos, magsunod sa iya sa tahaw kan makapagpalo. In other words, Christ will never abandon us. Another lesson na pwede tang dandigdi, manunungod sa pagsunod kay Kristo. Sabi po sa istorya kan sa tong ebanghelyo, nagdamlag sindang nanira. Tanangagda po si Pedro, ako maninira. Nagdamlag po sinda sa lawod, mayo sindang nadako. It was only at the time when Jesus appeared to them and joined them in their vote that they were able to caught or catch fish, many fish. Mas dakol sindang nadako. Nagpapahiling ini na si Kristo, sinasabi sa tuya niya ngunyan, loud and clear, that without me, you can do nothing. We may be able to accomplish many things in our life,
We may be able to achieve things, success sa satuyang buhay, but without Christ, we will not prosper. Kadakol na. Nag-asenso. Naging makwarta because they have no time for God, because there is no God in their life. Pasiring man giraray, lagapak man giraray ang sa indang buhay. Para sira sinda, aram ninda kung paano manira. Si Kristo, karpentero, iyo nagturo sa inda kung paano makadakop ninda kon. Iitsa nindoan sa indong hikot sa tuo. Asin makakakuha ka mo nindakol na sira. Minsan baga, nagiging feeling ta, kaya tanaan gabos. Dahil ta nakaipuhan ng Diyos. And there and then, we realize eventually that without Him, we can do nothing. Dahil kitang aabutan kung mayo si Kristo. Kung mayo ang Diyos sa buhay ta, sigurado mangangaturog kita sa laogan misa habang nagsisirmon ang padi. Siya asali. Yan. Kung mayo ang Diyos, mayo po kitang maaabutan. So, kaipuhan kitang magtiwala sa iya. He knows what is best for all of us bilang sa iyang mga disipulos. Ultimong punto, kung tutugutan po ako nindo, gusto pa nindo? Yes. Gariduana sa nang interesado. Gusto pa po nindo? Last na sa na ini. Love entails commitment. Yes or no? Yan. Pag namumuot ka, dapat committed ka. Yan. Sasabi nga ni Ikayan, you may not be so much in love now with your wife, with your husband, but ask yourself, are you still committed? So love, bako naman sexy. Dati, magayunon pa ang buhok mo niyan, dahil ang buhok. Yan, dati, sexy ho na maray. Coca-Cola body, 8 ounce. Ngunyan, Coca-Cola body man giraray, in can. You may not be so much in love now, pero are you still committed? Kaya, sabi ko, love entails commitment. Kaya 3 times, hinapot ni Kristo si Pedro, namumutan mo ako, 3 beses. Makulito na no. Paano gustong higuwahon kang kagurang na si Pedro, bako sana ito pagmati sa puso, sa emosyon o sa payo. So sa iyang pagkamot sa kagurangnan, he wanted him to be committed to him. Remember, 3 times Peter denied Christ. Remember that scene? Itong senaryong ito, 3 beses pinagnigaran ni Pedro si Kristo. Kaya, 3 beses niya man hinapot si Pedro na mumuot ka sa ko. Yeah. That is in accordance with the divine justice. 3 beses kang nagnigar, 3 beses mo man baguhon ang panuga nin pagkamuot sa ko. Profession of love entails commitment to feed and tend Christ's sheep. For every answer that He gave to Jesus, there is that corresponding task that He has to do. Di ba? Pakakana, ang sakong karnero. Atamana, ang sakuyang karnero. Atamana, ang sakuyang mga karnero. Ibig sabihin sa napukayan, love can easily be understood when shown in action. It is not only in the realm of the heart and ideas, but a decision and act of the will. They pwedeng magparasabi ka na I love you todo-todo without purupundo, pero habo mo man maglaba. Habo mong pagsugoon, habo mong magsunod sa imong agong. Kaipuhan ang pagkamuot, bako sanang sa emosyon, bako sanang sa tataramon, dapat ang pagkamuot nahihiling sa dedikasyon, nahihiling sa commitment. And the same thing should be translated sa satuya pong pagkamuot kay Kristo.
Kaya ang ultimong invitasyon kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan is that we stay in love with Christ and we stay committed to Him. Amen? Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita maugman niya tong ipahayag an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kay langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nenta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilunubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nakakasabot na kita, sinusubol sa kabaing na misyon ni San Pedro. Maghagad kita sa Diyos Ama na pakusugonan sa tuyang pagtubod. Masabi kita, kagurang na ninenyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinenyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang gabos na may katungdan sa simbahan, giyahan kan Espiritu Santo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satuyang gawi nin pagsamba, mamasdan kita kan iba bilang banwaan na nagbabanaag kan katuninungan asin pagkamuot ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa pagpatawad ki San Pedro kan kagurangnan, ang gabos na para kasala, dai mawaranin paglaom, kundi magkusog an buot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nahuhurasa asin mga nagihelang, magdayupot ki Kristo sa indang mga pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namumutan niya tong gadan, na ang pagtubod sa Diyos sanaan nakakaaram, mag-ako nin liwanag, kaugmahan asin katuninungan sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang langit noon, sinubol mo ang sa imong aki sa pagligtas kan kinaban sa pangagi kan gibon in simbahan. Han paarog ni San Pedro magpasabong sa mo na maghigos sa pagpalakop kan sa imong kahadean sa daga. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako mandugod, kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod ken kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan ken sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang yato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahera kami, akuon mo ang mga atang kan simbahan na nagrurukyaw, asin para sa iya na tinawan mo kan dahilanin labi-labing kaugmahan, warasan mo kan bunga nin daing sagkod na kagaya-gayahan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, taasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat matanos sa sin nakakaligtas, dadanay asin minsan sa na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ngani, mas mamuraway na iharubay urong ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumbag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na sinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban patingani ang mga langit noon na virtudes, asinan mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi. Langit asinagan, panokan sa imong kamurawayan. Sana sa kaitaasan, sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang kadan banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini taynian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tayni an kalis ken sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang paggibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot,
kay bakan sa mong obispong si Joel asin kan gabos na klero siringman. Girumdumaan sa imong surugoon na si Papa Francisco na inapod mo sa imo hali sa kinabana ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iyaman sa nang pagkabuhay liwat. Siring man girumdumaan sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, eraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupan na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa mga kapanahon na
Hesu Kristo ang kagurangan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin pa pagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang landanay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya pungunyan, nairas sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Peace. Mga tugang uyaan, kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Malood po ang gabos, pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin an kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa gud paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa gud paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamipi kita. Kagurang na namimibi kami na kay raking hilnga, an sa himong banwaan, asin papag pinagkanigo mong baguhon, hulikan mga misteryong daing sagkod, tugutan mong makaabot sa daing nalalapang pagkabuhay liwat, kan hawak na pagmumurawayon, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo. Anatipon yato sa mga misa kay nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 43,656 pesos and 95 centavos. An naambag yato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,666 pesos and 60 centavos. Ang second collection, nag-abot man po 8,202 pesos para po ini sa tada. Ngunyan na aldaw, iyo po ang launching nin Children's Mass sa oras na 1:45 sa pagkahapon. Iniimbitaran po ang mga magurang na ibahan an sa indong mga aki na mag-attendir nin Santa Misa. Siring man, available man po ang souvenir items kan parokya. Sa mga maawat po magbakal, magdulok na lang po sa mga tao sa likod o sa opisina. Nagpuon na kan Biyernes ang nobena para sa kaumawan ni Our Lady of China. Sagkod po ini sa Mayo 10 sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Siring man sa aga, Mayo 5 sa Good 7, aldaw nin Lunes sa Good Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the Dead sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Siring man po, salamat sa nagpapadagos nindong suporta para sa tuyang tada program ang nakolekta niya to kay nakaaging bulan, Abril, hali sa tada canisters, igwang total na 52,663 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini, ngunya na bulan kan Mayo. Sa giraray at sa indong pagtada, mapapaduman sa mga proyekto asin programa kan Parish Commission on Social Concerns sa lado kan edukasyon, salud asin disaster risk reduction. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawat ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga minasunod na anonymous, 3,000 pesos, 1,000 pesos, 900 pesos, 500 pesos, 400 pesos, RAC Health and Wellness, 10,000 pesos, Hermes Jimena and Family, 1,000 pesos, Sarong Devotee, 500 pesos, Janet Japan Surplus, 500 pesos, asin Eden Morante, 300 pesos. Diyos mabalos po. An sa kuya pong pasalamat duman sa mga nagpartisipar, asin padagos na nagsusuporta duman sa tada program kan sa tuyang parokya. So mga nagkuaki canisters, asin na ihuli na,
Nag-release kitang mga 200 canisters, ang nagbalik po 61 for this month of April. So nabilang po gabos-gabos is 52,660. So salamat po. Asin pwede na po ginarinindong ko ahon. So itong kagsadirikan mga canisters, itong sa indong mga canisters sa opisina. Masuporta ini sa mga scholarship program kan sa tuyang parokya to the poor and deserving students, asin sa mga medical missions, dental, optical missions na sa tuyang isponsoran sa parokya, asin siyempre sa sa mga relief operations na tigikibuta po every time nagkakaigwan in disaster. So salamat po sa indo gabos Diyos and magbalos sa Indo. Siringman, gusto ko kamong i-encourage na suportahan tan sa tuyang parokya sa iyang fundraising efforts. Igwa po kita dyan mga souvenir items, manlain-lain na kulay na t-shirt that you can wear, saro sa aga, saro sa udto, saro sa banggi, pangkaturog. So iba-ibang kulay. Then kung kamo man initan, igwa po dyan mga pamaypay na pwede niya itong madarapag uli. And all of these items bear the what do you call this? The image of St. Jude Thaddeus. So gabos po iyan. Yaon si St. Jude magsamag. Igwa kitang mags dyan. Pwede po kamo kayo ito. Available po yan dyan sa likod o sa tuya pong opisina. Makihumapot na lang po kamo dyan. Asin igwa pang iba na pwede tang. And if you want na magkaigwa kaining image mismo ni St. Jude, so available man po ini sa tuyang opisina. Of course, the smaller size, bako itong araw po kay ni kadakula. So available man po yan sa tuyang opisina. Kung ma-exam ka mo, naka-t-shirt ka mong St. Jude, may pamaypay pang St. Jude, sa atubangan na sa may image ka pa ni St. Jude, sigurado top-notcher ka. Pero kung t-shirt sana, ang bakalon mo, may pagduwa-duwa mga 10th placer ka lang. Pero dapat 5 klaseng t-shirt. Green, blue, white, red, yan, black. Yan, tanganing mga 10th placer. Pero kung pamaypay sana, pasado sana, pasang-awa. So, joking aside, gusto ko po kamong encourage na magkaigwa kay ni Gabos na mga items. Sige na po. Matindog na kita, nasisibot na si Tia. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita Gabos, ken Diyos na mamumuton, asin maherakon. An Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw. Tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Salamat po.